chanson de la brise. Écho, souffle, concert de l'onde et du faillage, que seraient vos accents, vos bruits, vos mille sons, s'il n'a pas été mu, traduisant ce langage, exprimait en ces vers l'âme de vos chansons. Je suis la folle brise, le soupir de l'aube ou du soir, frêle éther que chaque herbe brise, vapeur du divin encensoir. Je suis la brise errante, souffle formé d'ambre et de miel, et qui prend son âme odorante aux roses des jardins du ciel. Vent d'azur à l'aile irisée, à l'âne du printemps en fleurs, je me baigne dans la rosée, de l'aurore je bois les pleurs. Je suis le suave murmure de toute la création, lorsqu'à l'horizon qui s'épure, sourit un matinal rayon. Je suis la rumeur faible et vague qui s'exhale du flot vermeil, à l'heure où le sein de la vague palpite au baiser du soleil. Courtise la fraîche ondine dans son alcôve de roseau, et je mêle ma voix badine aux molles chansons des ruisseaux. Je suis la menthe des pelouses, que mes sèmes de pourpre et d'or, je fais, sous mes lèvres jalouses, éclore l'orient trésor. Les lys d'argent, les violettes, se pâment à mon pur baiser, et laissent de leurs cassolettes les parfums, pour moi, s'épuiser. Je m'insinue au cœur des roses, je vais caresser leurs atours, et dans leurs corolles mi-closes, des sylphes bercés les amours, les papillons, les demoiselles, fleurs des airs dorment sur mon sein, le fluide d'azur de mes ailes, leur forme vaporeux coussin. Je suis la fraîcheur et la grâce des bois au feuillage onduleux. Un frisson de volupté passe avec mon vol sur les flots bleus. Le sein des molles rêveries et des beaux songes printaniers s'attache à mes traces fleuries sous l'aubépine des sentiers. Le soir, quand revient, pâle et douce, l'heure des larcins amoureux, j'effleure et parfume la mousse que foulent les couples heureux. Je me glisse sous les charmilles, attentive aux aveux charmants, qui, des lèvres des jeunes filles, tombent dans le cœur des amants. L'as du jour, la moissonneuse, me cherche et sous l'ombre me suit, tandis que la jeune baigneuse s'effarouche à mon léger bruit. J'endors la blanche tourterelle, sur l'ormeau que berce mon vol, et je porte le cou fidèle, les doux sanglots du rossignol. J'enchante la mélancolie par mes accents mystérieux, quand, sur les harpes d'Éolie, erre mon souffle harmonieux.
délice du cœur qui soupire. Je sais, pour charmer la douleur, faire vibrer comme une lyre les rameaux du saule pleureur. Au feuillage du térébinthe, je prête de touchants accords. J'inspire une éternelle plainte, aussi près penché sur les morts. Dans ces noirs barreaux, quand je passe, le prisonnier est consolé, et je vole à travers l'espace, sécher les pleurs de l'exilé. Errante parmi les ruines, au sein des vieux cloîtres déserts, je trouve des notes divines, écho de leur sacré concert. J'emporte, agile messagère, dans mon essor capricieux, fanfare de chasse ou de guerre, tendres appels, refrains joyeux. Cher aux fleurs et cher aux poètes, cher aux plaisirs, cher aux amours, je fais à la nature en fête respirer l'âme des beaux jours. Je suis l'enivrement, la joie, le trésor ailé du printemps, l'océan d'arômes où se noie le sylphe aux longs cheveux flottants. Je suis la folle brise, le soupir de l'aube ou du soir, frêle éther que chaque herbe brise, parfum du céleste encensoir. En